Ka Iawthymme Jowai kawa mantri da ka Jaintia Hills Autonomous District Council, ynne i janmiet da iñ ko, wei i bynta wa chah ktah bha toh ki kudam ktung, kudam kwai, nalor kiwi wan ki dukan, iwa ym duna de ya 14 tylli ki dukan wa chah ktah. Heini i jia hadien wa ka diñ da kyrooh ko, ki paidbah wa yoo yeini, da ya pyntip ki pateiñ kylleiñ kylleiñ, ka kari yong ka Fire Emergency Service ne ka kari tympleh diñ, kawa da wan poi heini i thaw leh da pyrchang ki u tympleh yei diñ, ha chirup i yarap ki VDP ka dong mihsngi, ki paidbah ka Ladthadlaboh wa kiwi. Neidaw wa jur i kyrooh i diñ, khamtam hei kudam ktung, ki kari tympleh diñ da hiar ki kawi hadien kawi, wei hadooh kamwa soo tylli haroh da ye u tympleh yei diñ. Katkam ka khubor ini i jia da antad toh heipor kam wan 6:30, wei i diñ da sdang i na i dukan cha wa em hajan ka kudam ktung. Hei wan pha. Wan heini, hei pha heini. Sabi wa hana. Da nangkap, nangkap. Ha? Mai kitai pynbuh kitai yo um em. Em um. Em um de. La yoh. Rat da, ya. La piu ting na ding ding. Kamwa na tæ ha juk pot pot um. Hani, hani to tra. Hani to pot ni. Wa kani ka jingim yong kani ka yaw thymme ko em ha dong i sngi Ladthadlaboh Jowai pyndap i DMC ni wa sñiaw sih wa sñiaw khynriat wa heipor kamwa 6:50 janmiet da yoh ki paidbah ya i tdem yow mih na kani ka yaw yong i bad hawa yoh i wan ha kani ka yaw thymme yoh iwa piah skhiat ka to mynsiem ka dohnud yong iwa yoh iwa toh katkam wa yoh phi kattæ toh wa ka jinglut man ko ki phaw lak. Bad sa iwi wa sñiaw sih wa pynsñiaw khynriat ya doh kattæ kattæ wa heipor iwa tbian honi cha kini ki kari tympleh diñ hynrei wa sñiaw sih tip toh wa chim por ki ya doh kattæ kattæ. Hei jingskhiat kam ki kari ki wow hap pynpleh ya kawa man emergency toh pynbiang i um ki wah ki yong ki hawa lai tympleh i diñ hynrei ka jingslem yong kini kari wan cha kani ka yaw thymme da man ko ka jingduh nong ko khro hei jingyatoh u jingim yong kani ka yaw ne ka janmiet. Kam ki de ki jait dukan kiwa chah ktah hei. Ki dukan kiwa chah ktah ha kani ka jingim yong kani ka yaw thymme kawa 95% na ka 100 hi man ki stock ktung kiwa da ki phaw lak ka jingduh nong. Nalor ka stock ktung ko da im hi tæ kam da yoh phi kamwa 15 16 tylli ki stall da em leh ki gudam yong ki pathi ki kwai bad kamjooh leh ya ki dukan that kiwa kattu katni. Two, three. Sa kawi dap i DMC no sñiaw sih u tip toh wa katkam wa tip i kani ka yaw toh ka yaw yong ka District Council, kawa ka District Council da buh ko ya ki chowkidar kiwa toh u pait ya kani ka yaw ka hat ki por miet hynrei sñiaw pynlai wa kam kini ki jingjia jia kiwa ki jingduh nong man ki phaw lak em u pyntip i haduh kattæ. Tæ hei jingyatoh kani na ka liang yong i kam ka Ri-loom Jaintia Trader Association nga kam president yong ka i pynrem jur i ya ka jingkheiñ sting yong kini ki nongyang para miet ya kani ka yaw thymme dong i sngi Ladthadlaboh.